Puilano chini media takhukno belai belai khe hambai ma rio, tamo khe tini oro chini block committee tei primary committee tei joto committee rokno hambai ma rio chini TWF ni bisingtwi khlaiwi. Tei obono sanai muchungo chwng thanaini simi 2 din, 4 din obo hai wngwi tongkha. Chwng bwrwi rok jotono bwrwi simi ya, oro chwng jotono Tipra Motha, TWF, YTF khlaiwi chwng door to door khlaiwi chwng bubagrani kok tiri tonglaimani. Bai chwngno bubagra dagio chwngno, o chongmari to sampai tongkha. Haiphano chongmari wngyani swkango declare ya sanino chwng nogo nogo joto jagano thangwi chwng bubagrani kokno pirlaiwi tei awaimung khlailai tongmani obo hai khe. Chwng tini Purbo West Tongmakarik bisingni twi kaisa Dalan Bari kamio chwng tini jotono door to door khlailai chwng oro joma khai tabuk jotono joma wnglaijak. Chwng obono o jaga kaisa joining program bo tongo. Chwng jotono mililai oro Tipra Motha, TWF, YTF khai chwng tini oro kaisa joining program, Dalan kami tei ward number hinkhe 2 number ward. O jaga o chwng jotono phailaijak dol dol khlai obo hai ta. Door to door program khlaimani lukurokni bisingtwi tamo reaction mankha? Door to door khaitani to jotono bubagrano mangno support khaibaio. Jotono bubagrano mangno i taklai nainai hino obo hai khe chwngno bwskango chwngno jotono sai rohorbai obo hai kheno. Chwng taklai chwng jesa khe bo 2023 o chwng bubagrano nango, chini hani malik si hinkhe ba hinwi jotono support khaibaio, chwng kunu jaga kebengmung borok maya ta obo hai. Chwngno jotono kaham kheno chwngno support khai rohor abo hai ta. Madam, tini to nwng saka thasingo oro joining program bo wngnai. Oro koita family rok joining khlainai? Bobo party rokni joining Oro to tini joining program borok thanaio samung IPFT rok tongkhana, abono yakarwi borok tabuk Tipra Motha o borok yak tisanani phailaio. Hinkhe oro hinkhe borok dui family, dui family borok tini oro yak tisanai bubagrano logi rwnai abo. Sinimung? O ang hinkhe TWF block committee ni president Sumita Debbarma. Chwng tei kisa kok swngnai le. Tini je oro norok door to door program, Purbo Tongmakarik 2 nong ward, je norok door to door program khlaimani, bahai sara mankha, yakheba public, yakheba lukurokni bwkhaktwi bomo hai norokni bwkhao kokrok mankha eba tamorok norok sajakha abo hai. Hambai mano chini media no, tamni khe nwng tini o proshno khaimani bagwi belai no nangjakha ang. Tini o je chini Purbo Tongmakarik oro door to door khlaimani, obo chwng khlaimani pore bo chwng kaham result mankha.